mi ci yɛn a ku ŋa̱c ɣöö ca gaat nä mi ku yɛ nhɔk ni jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bia kumɛ bia la̱a̱t. Ɛŋu cia kɛ ku thiec ɔ ɛn ɣöö mi ŋot kɛ yɛ bo̱o̱k yɛn Mandɛɛŋ ɔ. Kä ci kumɛ Junub ɛn ku la kumɛ Salva Kiir cɛ cop kä Nasir ɛ leŋu. Mi ku yɛ lat ni thuɔ̱ɔ̱n täämɛ mi ŋot yɛn bo̱o̱k yɛn gaat Mandɛɛŋ ɛ leŋu. Kɛ ɣöö rɛɛ cia ku ka̱m yɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ go̱o̱r yɛn jɛ. Mi ŋot yɛn näk yɛn gaat ɔ ɛ leŋu. Mi ku la lar i̱ ɣöö diɛ yɛ ka̱m wec ɛ wecdiɛn go̱o̱ri ba nyɔk käm ji̱ go̱lä ba yɛ ka̱m ro̱l buny. Yɛn ɛ kɔaŋ col. Kɔn gua̱th ti kɔn ci gaat ro̱diɛn bath thi̱n ɛ ro̱l buny. Cikɛ lɛ ŋot kä Nuɔ̱th zone now. Kä ŋot yɛn wä yɛn kɛ bo̱n ni kä Mandɛɛŋ. Ciɛ wee ca puɔ̱ny kaŋ ɛ jɛn wut ɛ cɔal i̱ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir. Ɛn ɣöö ba ja̱a̱th ba naŋ kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ba wä pɛn i̱ wi̱i̱du ji̱n wut ɛmɛ cɔal i̱ Buɔ̱ny. Bɛ kulɛ tɛm i̱ cam i̱ mi ciɛ mi cam kɛ ji̱ Katuɔm. Ciɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ kua wä bo̱n i̱ Burbiey derɛ nhɔ Burbiey ciɛ kui̱ buny. Mi cia ko̱k wi̱i̱ yɛn ɛ. Kä mi wä yɛn der ja̱a̱k ti kɔ̱kiɛn mi wä yɛn kɛ kuany. Ciɛ ji̱n wut dan cia kɔk kɛ yio̱w la Buɔ̱ny kärɔadɛ. Bɛ tekɛ buny ti kɔ̱kiɛn bi gak kɛ yɛ. Kɔ cia wecdiɛn bi bo̱. Nɔmɔ mi cia wä guiy yɛn ɛ cɛ rɔɔdɛ liŋ. Okay. Ɛ jɛn ɛn gua̱a̱th na nɔŋ bi ruacdä nɛmɛ bɛ pek thi̱n. Okay, information mi tɔɔt. Kɛnɛ ruac kɛɛl. Ɛ ŋän cä mɛ jäny ka̱n mɛ ben ŋä social media green tɔl ɛ cɛ ɛ jäny ɛ math. But ŋäc yɛn a ɣöö ciɛ ŋän comedy. Ba la nööŋä news. Kä la dee nyin Nuäärä. Kä ŋän comedy a little bit. Okay. Ɛ jiɛn na nɔŋ ba la̱r yɛ yɛn ɛ diaal ciaŋ guiy. Cä yɛ nɛr kɛ malɛ kä cä yɛ nyuɔr kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ. But kua yɛn di̱i̱t inan bi raan ben bɛ bi nyuur wi̱i̱du. Pal ni jɛ. Ji̱n mi ji̱n kuäär bi waŋdu lɛp kɛ ɣöö ro̱l mɛn tämɛ go̱o̱r ramɔ ni ji̱dɛ kä. Kä go̱o̱r ram ni gaatkɛ kä. Kä tëë ramɔ ni community dɛ kä. Mi dee yɛ kulɛ mislead kɛ wal Nigeria cɛ lɔcdun woc kä community dun. Kualɛ nɛn ni gaatkun. Nɔmɔ mi cia wä guiy yɛnɛ tiɛtdɛ rɛydɛ gɔaa. Ca̱rɛ kä ro̱o̱dun. Community ciɛ gatdɛ ci dap te ramɔ kɛ diɔ̱k te ramɔ diɔ̱k ba kä kulɛ mat ba kä cɔl i̱ community. Community group of people te ca rɔ̱diɛn mat te ruac kɛ boy kɛl te lät kɛ car kɛl. Te la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ unity mi gɔaa. Ɛ jɛn community nɔmɔ. Ciɛ wut kɛl dap community. Yɛn pua̱nykun bia gaatkun bɛ tɔ̱w kä kɔn nɔri. Bia gaat gaat muɔɔrikun kulɛ ben a col yɛr muɔɔr rɔɔdu bieyni. Ta̱a̱ kä live video naŋni bieyni kɛ kui̱ dɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Kui̱ mɛnɛ, please. Ba i̱ guiy ɛnɔ. Läthnikɛ. Ɛ ku cuɔ̱ŋni ɛ wanɔ. Ɛnɔ. Sorry, ciɛ ma duel nyuak nɛ kɔn nyam tɔt mi ilɛ bɛrɛ ini. Ɛ jɛn ɛna dɔŋ tuɔk ɛ cɛn ɛ gɔr ɔ ba nyuɔth. Okay, nɔmɔ ŋäni jɛn ɛna dɔŋ dee lar kɔn. Ɛnɔ, lakin gar puɔc i̱ lɔcdɛ jiɛk. Cɛ gaak ɛn kɔaŋ col. Ɛ cäŋ cɛ bi la lat bä. Kɛ ɣöö riet inan in cɛ la di̱tdɛ. Ci lɔcdɛ jiɛk ɛ lia̱a̱ na nɔŋ ci li̱w kɛ gaat. Ci lɔc nuɔ̱ɔ̱rä dee käny. Ci ma tay ruɛɛr riɛmdɛ dee kee. Cɛ na dee jiö biakɛ latdɛ nɛ wëë. Tëë mi a bä lar in tämɛ kän ri̱ŋdä ni dhiay. Mi a bä puɔth gaatni. Bia ruacɛ before luɔnyɛ rɔ̱dun. Gar puɔyɛ rɔɔdɛ luɔny a little bit. Riet ɛmɛ nani cɛ lat, I'm so happy. Ɛ jɛ ruac la ruac kɛ wuni nuɔrɛ mëëdan. Ɛ jɛ wuni gaat ko̱r ci gaat nyuuth piër. Tämɛ bia yɛ wä ba yɛ wä nä. Bia jiöni kɛ jalɛ gɔaa lo̱ gaat män. Ɛn gua̱a̱ wi̱i̱ yɛn thi̱n ɛ lia̱a̱ ɣä kär. Ɛ jɛn ɣöö mi ci raan na wëë la ŋa̱c kɛ ni yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö jɛn cäŋdɛ. Jɛn ruac ɛ dan ɛ la la̱t kɛ gaat mëëdan. Kɛn ɣöö mi cia wä cuarɛ ŋɔa yär. Cuarɛ män gueer, cuarɛ gaat gueer. Mi tëëkɛ mi cia luäŋ kɛ mi cia la̱t. A ku focus ni yɛn kɛ wuni. Jɛ ruac ɛ la ruac kɛ wuni mëëdan. Nɔmɔ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ dee lar yɛ. Bia tekɛ mal in diaal. Nɛmɛ cɔali Kamala. Kamala nɛmɛ wi̱cdɛ lätdɛ. Ni ɛn gua̱a̱th ta̱thi̱n in ca yɛ ŋa̱c dhar. Anyway, ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ tuɔɔk bia tɛm mal in diaal. Tɔ̱ rɔ̱ cä la tɔ̱ moc rɔɔdu kɛ min ci nhɔk thi̱n päl tin kɔn ci go̱r. Wec go̱rɛ kɔn yal, go̱rɛ di̱t, go̱rɛ ŋuɛni, go̱rɛ nɛy ti däär, go̱rɛ gaat. Okay. Kɛ wec la cɔal jɛ wec kɛ kɛn nɛy ti cä kuɛndɛ. Cuanɛ gaat kɔn ti tiɛni ti la future kä kɔn. Cuanɛ kɛ näk kä ci dhaman nan thuɔ̱k kɔn nɛy diaal ti. Kɛ ɣöö mi ci dap cia ram mi di̱i̱t ci rɔɔdu nɛn. What about mi li̱w ram mi kɛ rɔɔdu nɛn? Bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Nɔmɔ dɔ̱ŋ diɛ ilar kɔn kɛnɛ ɣöö yɛn Lɔw Bo̱r Cäär. Ëë, ciaŋä ni thar ruɔ̱p thilɛ mi kuɛn kɛ ni. Te nɛy tin ko̱t tin gui̱i̱ nan, nɛy tin te piny ti gui̱i̱ kɛ piny. Duɔ̱ɔ̱r nuɛnɛ. Jathin ca wee mit, ca wee pim kä Jɔŋley, ca wee pɔm mi wee what is going on. Tamɛ la pal nɛy. Lan mi di ni a lak bar mi yɛn ɛ jiɔ tëëk mi la lotdɛ. Min ku jala ni jala pal ɛ yɛn a rɛy lieth bikɛ jal kɛ bieyni ŋuan. Ɛ nɛy kɛ lath bieyni tɔr. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ tuɔɔ. Bat ɛ Jɔŋley ɛ wec mi di̱i̱t. Tekɛ thi̱n in jäpɛ ni. Te bothɛ. Te nɛy tin kɔŋ thi̱n. Takɔ thi̱n kɔ Lɔw Nuäär. Kɛ dori bɛy bɛy in ti ca cuɔk kä in Jɔŋley. Tɛkɛ nɛy ti kɛn i̱ ɣeec ɛ nɛy rɔn mot kɛ mot la mot nɛy rɔn i̱ wän kä in Jɔŋley. Ɛ nɛy ti kɛn a kap kɛ thi̱n la ɣöö a wuɔpkɛ kɛ nɛy ti kɛn i̱ ɣeec ca Jɔŋley wup. Te na thi̱n a piŋ in cɛ pua̱t ɛ wanɛ mɔ la ɣöö biɛt ɛ kɛ biɛtdun. Ɛ nɛy tin kɔŋ guey ni yɛ. Ɛ jɛn ɛ na nɔŋ tuɔɔk bia te mal in diaal ɛ Kuoth malä. Ɛ yɛ puɔthɛ la̱rä ni ɛ niɔth ɛ tɔ̱ yɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ yaw yaw tɛkɛ guth ri̱dɛ ca kui̱ na nɔŋ cɛ guth thi̱n ca ŋäc kä ŋa̱c kɔn yaw yaw ɣöö jɛn thilɛ kumɛ mi te wi̱i̱dɛ. Lätdɛ ni tëk naan la tëk gaan dhɔaar yɛr ɛ cieŋ. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn tëk naan dɔ̱ŋ te lɔcdɛ mi la wɛɛkɛ wee go̱ri wɛy mi bɛ go̱r dey. Mi bɛ na wä na. Okay. Ɛ jɛn na nɔŋ dee lar kɔn nyimari nya wor par ca nɛr kɛ malɛ. Min dɔ̱ŋ go̱r ɣöö dee lar go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ̱dan update kɛ min nanɛ dɔ̱ŋ lät kɔn kɛ kui̱ ka Nasir kɔ. Ɛn min lät kɔn ɛ ci kɔn lät ni buɔt kärɔɔdiɛn. Gɔaa ni ɣöö ciɛ lɛm nyam gɔaa gä babda. Thank you very much. Ɛnɔ ci kɔn lät ni ji̱ buɔni kä kärɔ kä ci kɔn lät ni wari kärɔɔdiɛn. Gaat mi ca kɛ displace gua̱thni kɔn dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n go̱rɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ guiy banɛ kɛ ko̱ kɛmɛ ni kɛ ɣöö tämɛ pay ŋuan nɛ te kɔn thi̱n. Kɛ pay 5 bɛ tekɛ thol kɛ pay 6 bi nhiël bikɛ dɛm. Kä dhɔru min ciɛŋ mi ciɛ päl. Tëëk la wɛ bɛy in gua̱a̱t cuk thi̱n la gaat cuc kɛ kɛ both. Kɛ cäŋ ɛ canɛ rɔ̱dan jiɛc ɛ ɣöö gaat ba kɛ luɛŋ kuän ɛnan ca ŋun ciɛ kuän mi gɔaa ɛn tämɛ thom ni kuän. Luɔcnɛ ni lät ni kɛ la̱t dee dan ɛ lät kɛ kɔn thi̱n ɣöö banɛ tet.